Sometimes uku-understand ubumnyama kuqala before ungene ekhanyeni. Cause manje yabo mase ekhuluma ukuthi yena wayithandaza uNkulunkulu. Yabona khona imimoya egijimayo engasiyo ungayitshela ukuthi iyona kade akusiyona. Yazi imimoya eminye ingayitshela ukuthi wena uyi-rugby player kanti uyi-soccer player. Uzuyitshele lokho uyitshela ukuthi ngempela ngileyo. Athi bese ngibuyela kuyena futhi ukuthi kuyagangwa emhlabeni, you understand? Yabo ngiyathanda mayesethi ubo umfundisi wakhe wafika wamchazela kabanzi sho ukuthi une experience ukuthi nanga umuntu ongisizile kwigarden lapho. Yabo malifika idlozi abantu bathikeka la idalwa zakini uma wakho umkhulu bakhe idalwa zakini ngekushintsha ukuthi umkhulu wakho whether uyakholwa kuphi nakuphi ngekushintsha ukuthi umkhulu wakho ngekushintsha ukuthi uma wakho idalwa lezo idlozi ikwazi ukuthi mayifika kuwena izenze umkhulu wakho. You understand? Iyakwazi ukuzenza umkhulu wakhe, iyakwazi ukwenza into wena ohlezi mhlawumbe uthi hey Dumelete ukhuluma mamamede iyakwazi ukufika ebusuku izenze leyo mamede, but into ofanele ukuyi-check iyodwa fanele uku-check environment esikhathi esiningi iphupho maliza nokubunyama aqanjwa mama kumnyama uyabona into fanele nge-entertain ngisho kuthiwa iza negolide iza nokubunyama fanele kube nelanga ujabulela amaphupho nelanga cause uzothi uyenza lapha kube mnyama kakhulu naqala ujwayela amaphupho eza nelanga aza nokukhanya cause ngeke usathana le moya ayikwazi ukumanufacture ilanga ayikwazi ngisho ngaya even ngisho kuthiwa bakulethela sona ebusuku once ubaselangeni phelelwa amandla liyazonda ukukhanya isilwane ayikhabaye makuthiwa ngiphuphe ngigijima ebumnyameni ngathi ngiphume elangeni hayi ngisasibone isilwane. Sometimes uku-understand ubumnyama kuqala before ungene ekhanyeni. Cause manje yabo mase ekhuluma ukuthi yena wayithandaza uNkulunkulu. Yabona khona imimoya egijimayo engasiyo ungayitshela ukuthi iyona kade akusiyona. Yazi imimoya eminye ingayitshela ukuthi wena uyi-rugby player kanti uyi-soccer player. Uzuyitshele lokho uyitshela ukuthi ngempela ngileyo. Athi bese ngibuyela kuyena futhi ukuthi kuyagangwa emhlabeni, you understand? Yabo ngiyathanda mayesethi ubo umfundisi wakhe wafika wamchazela kabanzi sho ukuthi une experience ukuthi nanga umuntu ongisizile. Yabo manje usengathi useyaqala nokukhuluma kancane cause bekhuluma eqaleni ngomuntu naye owafundiswa ngaye. Understand? Owafundiswa ngaye asisho futhi ukuthi uShebe noma efike ngo1912 1910 esefike uShebe uNkulunkulu bewuvela ukhona before. Understand? Ukuthi ufikile emhlabeni cause esesifundisa ukuthi asibuyele kuyimfundiso ezaqala cause bese sisebenza ngobuthakathi nokuganga yikho kuhlupheka kanje namhlanje. Understand? Ubokunaka ngisho ama countries thothi la eAfrica asebenza ngezithwalo lapho esihamba khona sokuyolanda izithwalo ayahlupheka. uShembe uyena ositshela ukuthi asikhiphe lezi zinto silahle umngoma kufunakala elokhuzana eNazareth silahle siye bese kuthi lento yamadlozi athi sikhuluma kade uyisho ukuthi la amadlozi imimoya ngaphandle hayi abantu bakini. You understand? Amadlozi ile moya le ethi mayifika kini egulisayo. You understand? Egulisa ingane edala ukuthi ingane singafundi. Umoya wangaphandle not ukuthi umuntu umoya wakini. Amadlozi futhi enye into. Yabona ilwane esikhanda namhlanje. Masikhanda sihambe soyilahla. Silahle emanzini akusho uma uylahle emanzini. Umuntu mase ngasasifunde isithwala kuhanjwe uyolahle emanzini. Mase lezo ilwane lezi akusho ukuthi ziyafa. Zifike iphile adapt impilo yasemanzini. Bese ihlala isikhathi eside igcine sengathi yidalwa zasemanzini. Bese uyafika wena uzothandaza emanzini bese ulanda leyanto bese ifika izogulisa ekhaya iyona moya wedlozike lawo umoya wedlozi ucreator nawe nje mhlawumbe namanje khona ucreator osezophinde ulahle ngakusasa iminingi le moya khona lahlwa ngishehlathini yikho ngithi mina ethi mayikhulu ekhulekwa khule uNkulunkulu bese qhamuka lezi zinto imoya thizeni base bamchazela baminterpretela ngendlela baminterpretela ngayo yabo kuthi umuntu wamaphupho understand amaphupho kahle bezoyibona ukuthi le moya yini. Understand? Uyayibona wena uNkululeko ukuthi le moya yini wena ngathini yabo ephushweni into ifika njengoba injalo ngaphandle abantu kodwa into abayenzayo bayakwazi ukumanipulate amaphupho akho but uma manipulate amaphupho akho ufanele ukugade ulibuke lonke because sometimes bayakwenza ukuthi mhlawumbe bethatha into yakho awudalelwe mhlawumbe isiphiwo sakho besithwebule besifaka isigujini besebenze ngaso bese kuthi ke bekhanda something isilwane
ukuthi lesilwane besikhandi sesho ukuthi bazosinika wena ebusuku usuzophupha ngathi uyisangoma uzophupha uhlala uphupha ini ugcina usufocus kulento kanti thatha into yakho bafuna ube busy abanye banika utshwala sothi umuntu nje wathola imali uphuza utshwala akayi ngisho uthothi uyolungisa into zakhe kahle understand so ileyo moya ke leyo ethiwa imoya yamadlozi so futhi inkululeko uthi amadlozi kahle awekho amadlozi akhona because imoya ikhona exist like anithi ngizwa lana uthi sometimes uthola ukuthi bayakuthatha like uthwele uyothatha kulahlelwe emanzini then nami sengiyeza bathi hayi ngozothatha in or ngiyagezwa or in ugcina sengiphuma nanesilwane lesiyana sifike siyenze maybe imkhuba endlini so how do I differentiate ukuthi idlozi leli elakamtshali yilo li right or idlozi lokugana okay yabona ke into efana kuyigadeke lapho yabo malifika idlozi abantu bathikeka la idalwa zakini uma wakho omkhulu bakhe idalwa zakini ngeke kushintshe ukuthi umkhulu wakho whether uyakholwa kuphi nakuphi ngeke kushintshe ukuthi umkhulu wakho ngeke kushintshe ukuthi uma wakho idalwa lezo idlozi ikwazi ukuthi mayifika kuwena izenze umkhulu wakho you understand iyakwazi ukuzenza umkhulu wakho iyakwazi ukwenza into wena ohlezi mhlawumbe uthi hey Domelete ikhuluma mamamede iyakwazi ukufika ebusuku izenze leyo mamede but into ofana ukuyicheck iyodwa fana ukucheck environment isikhathi esiningi iphupha maliza nokunyama aqanjwa makumnyama uyabona into efana nge-entertain ngisho kuthiwa iza negolide iza nokunyama fana kube nelanga ujabulela amaphuphaza nelanga cause uzothi uyenza lapha kube emnyama kakhulu naqala ujwayela amaphupho eza nelanga aza nokukhanya cause ngeke usathana lemoya ayikwazi ukumanufacture ilanga ayikwazi ngisho ngaya even ngisho kuthiwa bakulethela sona ebusuku once umaselangene phelelwa amandla liyazonda ukukhanya isilwane ayikhabaye makuthiwa ngiphuphe ngigijima ebumnyameni ngathi ngiphumela ngene hayi ngisasibona isilwane because yakuzonda ukukhanya lithi he separated the darkness from the light but futhi idalwa zethu akusiba amadlozi idalwa zethu uma bethu leyo ngeke kushintshe uthuma wakho ngeke kushintshe ubaba wakho ukuthi le moya leyamadlozi iyona ekwazi ukuyikhanda ifike ngathi ubaba wakho umkhulu wakho bese uyiseva lo moya ugcine ube uNkulunkulu phezulu ekhaya senigcina senikhothama kodwa nitshe sinenikhothama kuNkulunkulu nithandaze futhi kube ilokhuzana isona leso silwane leso izinto kodwa zenzeke ngokusenze kodwa ipeace ayitholakala bengaqamba amanga abantu ipeace ayitholakala laphana ulwa 24/7 la game akulalo kule game sebengaqamba amanga abantu ku TikTok abantu bethi hey thina mina umbona umuntu hayi mina ngikhulekile akhuleko le game uhlezi ugadile futhi uhlezi abanye beze begade ngisho imsamo yakubo ukuthi makuzohlisa imbuzi naye fanele sengatshelwa kube yena ugijimela phambili othenga imbuzi othenga ini cause ugadile uyogade kuzobe nini masande ipeace kulento aqeda ukuyichaza nje uNkululeko sithola kanjani angiphela Jesus Christ according to the word of God is the Prince of Peace anything that does not embrace and glorify Jesus it can never have peace that's why uzobathola ukuthi banayo yonke inceba abantu bebayifuna nebayithola ngendlela zabayithole ngazo but uthola ukuthi omunye mhlambi unabantu besifazana abaningi kune void kuye ngaphakathi azama ukuyivale engavalwa ile nceba omunye uzothola ukuthi uphuza too much ayivaleki lento ngoba akukho ukuthula kwenye indawo kodwa kuJesu nje kuphela asike sizwe obakho ubufakazi masana on the book of John chapter number 10 ngizokota nje just a few verses uthi uJesu most assuredly I say to you he who does not enter the sheepfold by the door but climbs up some other way the same is a thief and a robber mhlambe singajumpa siya ku verse 7 uthi then Jesus said to them again most assuredly I say to you I am the door of the sheep ngikota lana ngoba ngifuna sibuyele kulento beyikhulunywa uBhuti Nkululeko ngoba uye wakhuluma wena indaba yokuthi abantu bathi beshumayela iBhayibheli mara sibathola besiya nakweminyango besiya nakoShembe wathi ngoba ziyamaza umelusi hayi umelusi munye according to izwi uJesu yes bese lithi maseliqhubeka all whoever came before me are thieves and robbers but the sheep did not hear them I am the door if anyone enters by me he will be saved
and will go in and out and find pasture. Okubalekile ongena ngami kusho uJesu uyosindiswa. Okubalekile lana above anything else enziwa izo zonke lezi zinto abantu abazilandelela kule ndawo abaya bafike bayokhonza kuzo ukusindiswa komphefumulo womuntu. Ngoba kukhona la umuntu ekumele ayochitha khona ingunaphakade lakhe. Uyilelo sango kuJesu. Masande. So okay, khuluma. So we cannot say ukuthi angeke sithi sizazi ukuthi sine eternity ekumele siyolichitha somewhere bese siignore indaba kaJesu. And yethu uJesu la besiqale sakonta khona ku John 14 verse 6 uthi I am the way, the truth and the life. Manje uthi yena uyilo isango. Asikwazi ukuthi ngoba impilo esiyiphilayo ayipheleli la njoba siphila lana. Kusasekhona ukufa okuzayo. Then there is life after death. Yazi inkinga kaNkululeko yini? Yes. Inkinga kaNkululeko ukuthi akanizwa wena nolothi nikhuluma obeni ubumnyama before nizoze nithole ukukhanya. Yiyo kahle into emsobholisayo ukuthi awukwazi ukuvele sokuthi ngisekukhanyeni and yini we can't. At the age of 12 years, Jesus was already doing wonders. Ngandabumnyama buya kubo 16 years Jeremiah bamraise as a prophet ngandabumnyama uphuma kuyasingenti umnyameni asikaze sibe sebumnyameni ningasforced futhi sibuye ebumnyameni. So and nalabo ababuye ebumnyameni abasebukhanyeni asibajudge ijeni yabo ungangifake ebumnyameni wenzani ebumnyameni angikhethelanga lokho. So if when ukhethwe from ebumnyameni to ekhanyeni, it's okay, we respect you ne experience, but I've just mentioned servants and prophets of uNkulunkulu ebavele nje bangena ekhanyeni zisasuka zibe thina abanye we are children of but not angiboni ukuthi ukhuluma ngobumnyama kokuthi ubuthakathi hardships that were there. Some of lobo bumnyama busangihluphana namhlanje ngikhuluma emakhamereni. Sasithanda abafazi siphuza sibhema senzani. Yes bumnyama lobo you understand. And some of lobo bumnyama kunalobo obusasihlupha kunalobo sesikudestroyile. But ukuthi ngaba nesigubhu nemfene endlini nani bengafiki kulelo zinga. I know. Yena ufuna mina I think ukuthi as nami ngishilo ukuthi lo team so that we can understand ukuthi when kukhulunywa ngoba Barnabas sikhuluma ngani as abantu manje they are following him so that we can understand ukuthi why are we following him. Why are we following Jesus? Yinto naye ayibuzayo. That's the very same reason. Yes, into ayibuzayo uNkululeko ukuthi yena ulandela uShem ngoba wamvelele. So into bengisho kumfundisi ukuthi mfundisi wena uzusho ukuthi ngiyamthatha noNkulunkulu oku-Lord and Savior as Jesus Christ. Ubonene umphuphile uzwe bakhuluma ngaye or kube nani le ekenza ukuthi uthathe this final step ukuthi noma uza ku podcast uza neBhayibheli uNkululeko akaphathanga iBhayibheli bese experience kakhulu yiyo ebonisa ilight. So akukhuluma nawe ngeexperience yakho ukuthi noNkulunkulu lo khuluma ngaye abanye bathi wasebelungwini abanye bathi iPakistani wena noNkulunkulu lo uthubani. Ngiyabonga yabona umbuzo okahle kakhulu akasichazele because manje ulokho ekhotho Paul usho ukuthi kahle kufanele silande uPaul esichazele because uPaul usho ukuthi une experience ngoJesu yena eyakhe iphi ephathekayo uphethene esandleni understand ukuthi kupho ngasitshela khona ukuthi cha mina ngangenza lokho wafika futhi uJesu noma mhlawumbe watshelwa ngaye asichazele nje lokho naye ubhuti esichazele uphethene esandleni angiqale la ngizoya ekutheni ngiphethe noma ngilandwe phi uJesu. Akunyanzelekanga wonke umuntu okufuneka esindisiwe ubana makaqale aqale ngolahleka. For instance mina abantwana bami ngibazala njengoba sengishadile ngisindisiwe. And bavelela kulokukhanya bavela kulokukhanya then kasele ke ngokubekwazi ukuthatha conscious decisions bazamkelela uYesu.
bengazange bahambe endleleni engihambe kuzo leyo nto leyo yokuthi bazalwe sebezalwe ekhanyeni ayiba disqualify ukuthi basindiswe so masingathatha personal experience yethu sifune kuyinyanzela ukuyifaka ngenkani ko wonke umuntu it's your own personal experience walandwa lapho okwesithu wambona ngephupho lalivela kubani bengibona lo mbuzo nje ngokushilo ukuthi nezinye eminye imimo yakwazi ukukhanda amaphupho kulethele wona yena uqiniseka kangakanani into kubana elaphupho yenalo lalivela kuShembe ngiphendule ke umbuzo omile njengamanje uyabona bhuti lithi okuqala iBhayibheli I think it's Romans chapter 1 verses number 17 lithi faith comes by hearing and hearing by the word of God akukho ukuphenduka komuntu engalizwanga izwi likaNkulunkulu azokholwa yilo akukho ukuphenduka ngaphandle kwezwi ungaphupha nginandaba kungenzeka nokunye okuningi anginandaba but if it does not align with the word of God akakabi salvation le uJesu ayizele akabi indlela kaNkulunkulu enguJesu which is uJesu oyindlela okuphila neqiniso mina ke bhuti kuyi personal experience yami ngoba ngishaya isifuba ngoJesu ngaloko uJesu wangenzela kona therefore ngizokushare mina ngisakhula from a high school kwaqala kwashunyayela uJesu but I problem ngami ayenza ukuthi uJesu ngingamthathi ngalesa sikhathi ukuthi wayengihlukanisa nezinto engizithandayo mina ngangithanda kakhulu osisi ngangijola nje too much yayingichaza le nto yokuthi kwischeme sami engangihamba naso yimi engaziwa ukuthi ngijola nosisi omuhle owaziwayo la esikoleni especially mase ngifunda imatric kwakunabanye osisi babe nescheme ezibiza ngama Brazilian kwischeme sami mina kwakuyimi kuphela ojola kuma Brazilian manje uJesu ngangimreject ngoba wayezongihlukanisa nalokho uyabona ngaqhubeka futhi nempilo ngaye tertiary mase ngifike tertiary nganganaka kakhulu lokho engikuzele ngoba mina indaba yami nje sekutheni mina ngifuna ukuvela ngokuthi ngiyafunda ebantwini ngifuna ukuvela nje ngokuthi ngijola nobani omuhle ofunwayo mangifika angifiki ngishele ngifike ngibheke nini ukuthi nijola naba noma nifuna bani bese ke mina ngezindlela zami ngamaqhinga wawo ngoba lento yokukhuluma vele iyisipho kimi ishasathi before ngisindiswe uSathane wayisebenzisa ngaleyo ndlela yayiseve kingdom obumnyama uyabona ngangibheka ukuthi nifuna bani omuphi lona umntwana okhalisa amajita amasihleli bese I go for that one yabona kwenzeka ke ngebhadi ngizosho ngaenda lapha sengimithisa while I was doing in service training khona kuma Brazilian no Brazilian wase high school ngamithisa sengenza i3rd year ngenza i-service training ngenza i3rd year ngamithisa yabona kwakuyithelo zalendlela yamembi then mase ngiqeda ukufunda futhi ngiphume ekhayeni lapho khona belidonsa kanzima so benginalento yokuthi ngifuna ukuthi lawo baba mahluleke khona mina ngithathe khona uyabona but manje okwenzekile mangiphume esikoleni hayi kwavele kwabheda kakhulu kwabheda ayingabona ukuthi hayi khona ngeke ngiyenze lento kuyiphupho lami lokuthi umuzi kaBaba ngwakhe ngaqale ngathi ngakhumbula ukuthi abanye abantu engihlangene nabo la endleleni yempilo khona abantu bangitshela ukuthi bona baphila ngeenyanga nani istory esitha ngenze ngesingene detail zange ngisebenzele lokho ngakuzama uyabona until kuze kufike lapho khona udadethu enginvitela ensindisweni by the way ekhaya sikhule singamawesili sikhulele wisili yabona Methodist Church of Southern Africa